Gut, dann werd ich mal da herumzubauen. Oder? Schon, gell? Und zwar hab ich da Sträucher gehabt. Der Spitzwegerich. Da gleich nochmal. Der Buchsbaum, so ein bissel Abwechslung. Und vielleicht zwischendrin halt wieder mal so die Erika einewerche. Oder Heidekraut. Das geht auch, gell? Das ist so ein flaches Zeug. Kriegt das? Was ist das da? Scheiße. Aber das geht wieder. Geht schon, oder? Und dann brauch ich noch vielleicht das nochmal. Wobei, ich nemm das andere. Den Buchsbaum. Okay, gut, die andere Seite noch. Ich schau von außen. Passt, oder? Gut, dann fang ich gleich mal auf der anderen Seite an. Die Stickel nur noch. Das ist nicht viel. Das Kraut, ja, das können wir später hernehmen. Bissel Buchsbaum. Ist das möglich, da rein? Moment. Vielleicht da her? Und zwischendrin halt mal wieder Erika. Die arme Erika, gell? Mittendrin halt. Ich seh nix. Vielleicht. Weiß nicht. So vielleicht. Taugt schon. Vielleicht haben wir noch ein bissel mehr, ha? Dass es ein bissel ausschaut. Das ist möglich. Geht das? Wobei, da mag ich ein bissel was anderes haben. Das Blaue vielleicht. Ja gut, und dann haben wir noch so Hortensien brauchen wir noch. Und zwischendrin halt wieder was, vielleicht was Weißes, ha? Haben wir wieder was Weißes, das da. Und dann wieder das da. Okay, gut. Da kommt vielleicht später ein Zaun her, ich weiß noch nicht. So weit war ich noch nicht. Jetzt haben wir grad noch die andere Seite. Das Stückel noch. Und zwar wollt ich da, da wollt ich das Zeug da. Das tun wir vielleicht erinnert her und draußen vielleicht nochmal so Gebüsche. Vielleicht noch ein Dorn her. Oh, der ist groß, schön. Weg mit dem. Nemmen mer den do. Seerosen, ne, brauch ich net. Sumpfgras, natürlich. Brauch ich bei Gothic. Buchsbaum, der kummt glei. Des hammer scho. Hab ich aa scho. Was is des do? Ein Kaktus, oh geil. Ein Kaktus. Vielleicht noch, wart net. Den hab ich scho. Des is nix, eh. Was nemm ich noch? Des do. Geht des scho, oder? Von alles bissje was. Un heraus brauch ich noch Büsche. Warum geht des nimmer hie, ha? Des is so groß. Un widder em do. Andersrum. Na, so vielleicht. Un vielleicht passt nochmal Erika rein, ha? Passt nimmer rein. Scheiße, gell? Tu ich vielleicht was außer. Do nimmer. Aber gut. Do hinten vielleicht noch. Okay, jetzt hätt mer scho fast. Es is scho mal grün. Un do möcht ich noch en Baum pflanzen, pass auf. Un zwar kummt der vorne, also do her, kummt noch e Baum. Aber kaa großer, weil sonst versperrt der mir die Sicht. Seh ich nix mehr. Gibt's den noch e bissje kleiner? Zitterpappel. Achso, do gibt's e kleine aa scho. Moment, weg damit. Nimm die kleine. Geh her do. Die kummt do her. Ungefähr so, oder? Geht scho. Okay, dann muss ich noch. Des sollt do draußen unser Grillplatz werden, gell? Do grillen mir. Un jetzt brauch ich noch eine Bank un en Tisch. Un zwar nemm ich do, Moment. Des san die Picknick-Ding do. Des do. Der Picknicktisch. Rendezvous. Aber in Braun. Oder in Grün. Ich glaab, des is zwei, oder? Nimm in Braun. Un den stellen mer ungefähr so her, gleich mit der Statue. Auf gleicher Linie. Do her. Un gleiche Linie mit dem Ding, ha? Geht des so? Geht net. Mache mer so. Langt scho. Okay, gell, jetzt hätt mer des do. Dann wer ich des Ding do. Des tu ich do um. Do her vielleicht. Un des Ding daneben. Dann kann der Karl neben der Gloria, kann er dann auf des Ding einhauen. Un ich hätt gern eigentlich widder en Felsen, gell? Pass auf, en Felsen. Der is großer. So en flachen widder. Wie schaut der aus? Der is besser. Weiß net, tu ich den so her, oder? Un vielleicht en zwotten daneben. Geht des so, oder? Schon, oder? Den do her, leg des. Un ich hab ja noch mei Ding, gell, im Inventar. Meine Feuerstelle. Ich bin mir net sicher, wo ich die hiebau. So weit war ich noch net. Des kann ich später mache. Auf jeden Fall brauch ich noch bissel Erde. Pass auf. Schmutz un Sand. Dann nimm ich vielleicht des do, ha? Ich glaub, des is Zeug. So vielleicht. Wobei. Moment, zurück. War zu viel. Geht schon, oder? So e bissel. Un do genauso. Wobei, des is schön. Schön. Haben wir des e bissel gemischte Erde. Nehmen wir mal die helle Erde, ja? Des nächste. Des is e bissel abgenutzt, oder? So, genauso. Un natürlich bei de Steine. Un vielleicht do, aha. Geht des so leicht. Moment, noch net ganz. Die Feinheiten, gell? Okay, jetzt schaut es gut aus. Einigermaßen. Un jetzt is die Frage, tu ich vielleicht do noch Unkraut? Oder wenn ich des mit Gras mache, dass des net ganz so aussticht. Un do drinnen vielleicht widder Unkraut, ha? Oh, des war Zeug, ha? E bissel weniger. Beim Herkules genauso. Okay, der Song, es passt erst einmal. Wobei, ich brauch noch Lichter. Pass auf. Sonst haben wir es finster draußen, gell? Herkules un Gloria is beleuchtet, aber der Garten net. Un mir fallt auf, wir haben do kaa Lampen dran, gell? Heraußen. Pass auf, Lichter. Und zwar brauchen wir Außenbeleuchtung. Da ist die Außenbeleuchtung. Was nemm ich da? Da hab ich zuletzt solche gehabt, ha? Wie schauen denn die aus? Oder nimm ich wieder die da. Die waren gar net so schlecht. Oder die kleine, ha? Da am Weg entlang. Vielleicht da eine, ha? Da is kaa Platz mehr. Da drin net. Und vielleicht da vorne. Da is kaa Platz mehr. Da her. Und da noch eine. Passt es so, oder? Einigermaßen. Da unten brauch ich keine, da hab ich nämlich schon bei der Gloria. Okay, und dann hab ich noch was gesehen, pass auf. Da gibt's nämlich Blumen. Oder Sträucher, besser gesagt. Die hab ich mal reingebastelt. Und zwar schauen die so aus. Die kommen da an die Mauer an. Also Efeu oder so Zeug. Und das find ich gar nicht so schlecht. Da her, oder? Ams Eck. Passt, oder? Noch mal ein bissel mehr. Das wird eher was für da hinten. Ist das möglich, dass ich das dreh? Hab ich scheinbar schon zwei da. Das is so ein bissel was. Dann vielleicht noch da her, ha? Dann schaut's ein bissel länger aus. Und das passt net gar nicht, oder was? Doch. Ja gut. Das kann ich später auch noch machen, gell? Von dem Zeug. Da haben wir da noch was her. Und ich hab gesagt, ich brauch eine Lampe draußen, gell? Ich hab da nix. Sonst da rennt sich jeder. Pass auf, was hängen wir da aus? Die Pflasterstein-Zaunlampe. Ach so, die kann auf den Zaun auf. Kann man natürlich auch machen. Gibt's in einer anderen Farbe. Wie wär's denn in Rot, ha? Geht eigentlich, gell? Bei dem Zaun muss ich mir noch was überlegen. Wahrscheinlich werd ich den Zaun wegtun und eine Mauer hermachen. Eine kleine Ziegelmauer. Wird, glaub ich, auch nicht so schlecht. Aber das muss ich erst ausprobieren. Auf jeden Fall passt es jetzt. Also das ist unser Garten. Ab sofort. So schaut er am Tag aus. Es ist wieder grün geworden, gell? Aber an dem können wir noch weiter rumbasteln, gell? Komplett ist der noch nicht fertig. Dauert noch ein bissel. Aber es ist schon am Anfang. Ja, pass auf, dann kann ich mich umschauen.